Чӑвашла тухса тӑракан пичет кӑларӑмӗсен ҫивӗч ыйтӑвӗсем. Тӗрлӗ тӑрӑхра тухса тӑракан хаҫатсен редакторӗсем Хусанта ҫак ыйту тавра калаҫрӗҫ. Ҫавра сӗтеле Сувар хаҫат тухма пуҫланӑранпа 20 ҫул ҫитнине халалланӑ. Паян Пушкӑрт, Тутар республикисенче, Самар, Ульяновск облаҫӗсенче чӑвашла обществӑпа политика хаҫачӗсем тухса тӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Пушкӑртри Пишпӳлек, Авӑркас, Тутарти Нурлат, Аксу, Ҫӗпрел тата Пӑва районӗсен хаҫачӗсен чӑвашла дубляжӗсем пур. Йывӑрлӑхӗсем вӗсен пурин те пӗр. Ҫамрӑксем ытларах вырӑсла калаҫни, информаци ҫӑлкуҫӗ йышланнӑран хаҫат ҫырӑнакан чакни. Анчах кашниех вӗсене хӑй тӗллӗн татса парать. Ҫакӑн пирки калаҫма тата пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма чӑваш хаҫачӗсен редакторӗсем Хусанта пуҫтарӑнчӗҫ. Чи малтанах пурне те пичет кӑларӑмӗсен хакӗ ӳсме пултарни канӑҫ памасть. Эпир пӗлнӗ тӑрӑх, юлашки вӑхӑтра Раҫҫей почти системинче реорганизаци тени пырать. Хӑшӗсем калаҫҫӗ, ҫак структура пӗтӗмӗшле пулмалла коммерци структура тесе. Нимле коммерци структури те тӑкаксемпе ӗҫлесшӗн мар. Паллах, ку йывӑрлӑх пур кӑларӑма та пырса тивет, вӑл шутра ҫӗршыв шайӗнчисене те. Анчах хаҫат редакторӗсем алӑ усса ларасшӑн мар. Регионсен пуҫлӑхӗсем ҫӗршыв ертӳҫисем патне уҫӑ ҫырусем ҫырасшӑн. Чӑваш хаҫачӗ унта ӗҫлекенсене ҫеҫ мар, пире вулакансене те кирлӗ. Ҫак шухӑшпа Тутар Республикинчи предпринимательсем Сувар хаҫатӑн попечительсен канашне йӗркелесе янӑ. Чи малтанах вӗсем хӑйсен тӑван ялӗсенчи пенсионерсене чӑваш кӑларӑмне ҫырӑнса панӑ. Анчах кунпа ҫеҫ ҫырлахасшӑн мар. Эпӗ хам Державновский районтан, Державнӑйӗнче мероприяти ирттереп, Нурлатра ирттереҫҫӗ, Тетюши районӗнче ирттереҫҫӗ. Ҫак мероприятисем на призы газеты Сувар. Кунта тата икӗ усӑллӑ япала. Пӗри хаҫат популяризацийӗ пырать, нумай пӗлеҫҫӗ тата вӑйлӑ аталанса пырать. Тепри пирӗн ҫамрӑксене спортпа заниматься тума йӗркелесе пырать. Паян компьютер ӗмӗрӗнче пичет кӑларӑмне тытса пыма ҫӑмӑлах мар. Ҫавӑнпа та хаҫатсем интернетра хӑйсен страницисене йӗркелеҫҫӗ, электронлӑ тӗслӗхне ҫырӑнтараҫҫӗ. Анчах хут кӑларӑмран та пуҫӗпех писесшӗн мар. Пӗр вулакан ҫеҫ пулсан та хаҫат пулма тивӗҫ.